900 миллиард сомы Уӕрӕсейы хицауад рахай кӕндзӕн куыд мадӕлтӕ ӕмӕ сабитӕн ӕххуысы фӕрӕз. Уый тыххӕй фехъусын кодта бӕстӕйы фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министр Антон Котяков. Фӕрӕзтӕ ӕрвыст цӕудзысты пенсион ӕмӕ социалон фӕдзӕхстады фондты руаджы. Уыимӕ ма ног федералон проектмӕ гӕсгӕ фӕфылдӕр уыдзысты социалон хӕрдзты фӕрӕзтӕ дӕр. Зӕгъӕм, царды уӕззау уавӕры чи бахауд, уыцы бинонтӕн кӕнӕ сывӕллӕтты иунӕгӕй чи хъомыл кӕны, уыцы ныййарджытӕн ӕххуыс.